Cuando una persona duerme por la noche, no está descansando, y su respiración es oral, ¿qué sucede? Que el tono baja, el tono muscular baja. Si está respirando por la boca y su tono baja, la mandíbula puede bloquear aún más la entrada de aire. Entonces, su cuerpo hace una reacción como de supervivencia y dice, oye, mira, Hay aquí que está respirar. pasando algo, que Claro. nos vamos a ahogar. Y entonces activa el tono y bruxa. Pero en la mayoría, bueno, o lo que yo me encuentro en consulta, es que la mayoría de las veces está asociado a una respiración oral nocturna.